Иҳамоуп ҳара ахьырҵәаҵәа, ахәыҷтәы литература. Баграт Шьынқәба ахьырҵәаҵәа ҳәа азиҳәеит жәлар рырҿиамҭа, аха иахьа иара иацназго ҳхәыҷтәы литература убасҵәҟьа иахьырҵәаҵәоуп, иара аԥызҵаз, изырҿио даара ҳарзыгәдууп. Ҳастудиаҿы иҟоуп Диана Џьынџьал-ԥҳа, аԥсуа литература акафедра аиҳабы, Арда Ашәба, аԥсуа институт адиректор, Дырмит Габалиа, апоет. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәба. Диана Сарапион-иԥҳа, бхаҵкы, иҭабуп иахьа, нас, даара бшеилаха здыруеит, бгәалаҟазара шыҟам здыруеит, аха ҳастудиаҿы бахьааиз даара сгәы иахәоит. Бара ибдыруеит, зегьы ирдыруеит ҳаԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу, уи иахьа, нас, агәыцә иацрасуа рацәоуп иахьа, иԥызҽырц зылшо рацәоуп ҳакәша-мыкәша иҟоу. Аԥсны есымшагьы аҭагылазаашьа уадаҩын, аха ҳмырӡкәа есымша ҳаазгоз ҳбызшәа акәын. Иахьа убри иахәо ҳәа иаҳаԥхьаӡо зегьы ахәыҷтәы литература иҳамоуп иара анцәа иҟынтә, иҭызҵаауагьы иахьа иахьынӡаздыруа бара аӡәк боуп, убраҟа иҳамоузеи, ҳахьӡузеи, ҳашԥаҟоу ахәыҷтәы литератураҿы? Аԥсуа хәыҷтәы литература, ҳәарада, инеизакны уахәаԥшуазар, даҽа жәларык ҳрыҵамхо, аиашаҵәҟьа ишыбҳәаз еиԥш, ахьырҵәаҵәа ҳамоуп. Убри аганахьала, хымԥада, раԥхьаӡатәи ҳдоуҳатә культура ахыҵхырҭақәа рҿы иҭызҵаауаз, убри ахыҵхырҭақәа зырҿиоз дреиуан Дырмит Гәлиа, хымԥада, Дырмит Гәлиа ирҿиаратә мҩа раԥхьатәи ашьаҿақәа аныҟаиҵоз, убасҟангьы ахәыҷқәа рзы, хымԥада, ахәыҷқәа рыла далагеит уҳәар ауеит. Раԥхьаӡатәи абри анбан шәҟәы иаԥырҵаз Маҷавариани Гьаргьи, 1892 шықәса рзы, убраҟоуп раԥхьаӡатәи атекстқәа ахьанылаз. Урҭгьы иалкааны иҟаӡамызт абас ахьӡқәа рыҭан. Уи фольклорызма, мамзаргьы? Уи еиҳарак аиҭагақәа ракәын уаҟа иҟаз, ааи. Аиҭагақәа ракәын уаанӡа иҭыҵхьаз арҵага шәҟәқәа, иаҳҳәап, Ушински, Лев Толстои ишәҟәқәагьы иҭымҵхьази арҵагатә шәҟәқәа, убырҭ, Лев Толстои «Ясная Поляна» арҵаҩратә усураан иҭижьыз азбука, «Новая азбука» ажурнал ҭижьуан, ахәыҷтәы журнал, абарҭқәа зегьы усҟан иҭыҵхьан азыҳәан, убырҭ даараӡа ибзианы ирдыруан даргьы, усҟантәи аамҭазы иааиҵагылаз аинтеллигенциа. Хымԥада, убри ашәҟәы раԥхьаӡатәи атекстқәа убраҟа ианылеит. Уи аамышьҭахь, 1910 шықәса рзы Ҷоҷуа аҩбатәи анбан шәҟәы, аԥсуа анбан шәҟәы анҭыҵ, убрагь, ҳәарада, уа уажәшьҭа иаҳараӡак ажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа, аԥсуа жәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа ҿырԥштәқәа ҟалеит, аиҭагақәагь ҟалеит, аха абарҭ рыҩбагьы рҿы, хымԥада, иара ани Услар ишәҟәаҿоума, Бартоломеи иҿоума иҟаз, аԥсуаа иртәны ианыз ажәаԥҟақәа ракәын, аԥсуа жәаԥҟақәа, хымԥада. Уи ашьҭахь, нас, раԥхьаӡатәи Дырмит Гәлиа ишәҟәы «Ажәеинраалақәа ихьӡыртәрақәеи», убрагьы аԥсуа хәыҷтәы литература ажәла алаԥсан уҳәар ауеит, раԥхьатәи ажәеинраалақәа «Ааԥын», «Ахәыҷқәа ирабџьгатәу», егьыс, «Аҵаҩи агәили» зҳәаз еиԥш абарҭ ажәеинраалақәа. Нас уи нахыс иазгәасҭарц исҭаху, хымԥада, арҿиара знапы алакыз усҟантәи аамҭазы, нас, иаҳарак арҵаҩцәа ракәымзи, арҵаҩцәа ашколқәа анаадырт, арҵага шәҟәқәа аԥызҵоз, убырҭ рылоуп, убраҟоуп ахы ахьыҵнахыз. Аха уаанӡа, абри аҩыра ҟалаанӡа иҳамаз хәы змам ажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа роуп, наџьнатә аахыс ааӡаратә традициақәа аԥсуаа рҿы даараӡа иӷәӷәан, ихымԥада аԥсуа хәыҷтәы литература ахыҵхырҭақәа иреиуоуп ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа жәлар рпедагогикеи, уи атәы ҳҳәозар, шаҟа иҵаулоу, шаҟа ԥышәа ду амоу, шаҳаҭра ауеит аԥсуа жәаԥҟа аӡә иааӡара аӡә даԥсоуп ҳәа иҟоу. Уи иабанӡанеиуеи? Ҳәарада, ажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа. Аха абраҟа сара иазгәасҭарц исҭаху ахәыҷтәы литература анаҳҳәа, уи ари ахатә ҷыдарақәа амоуп, ажәларқәа зегьы рҿы изықәныҟәо аԥҟарақәак ыҟоуп. Иҟоуп ахәыҷтәы литература конкретла ахәыҷы изырхо. Уахь иаҵанакуеит асахьаркыратә литература, аҭҵаарадырратә сахьаркыратә литература, научно-художественная ҳәа ҳазҿу, аҭҵаарадырратә аларҵәаратә, ус еиҭазгеит сара аҭҵаарадырратә популиартә ҩымҭақәа, научно-популярные ҳәа. Урҭ рыда ԥсыхәа аӡам. Ани асахьаркыратә литература мацара акәымкәа, абарҭгьы, хымԥада, ахәыҷтәы литература, ахәыҷқәа ирзырханы, дара рықәра, рыхдырреи рышьашәаланы дырбара, уи даара, дырҵара даараӡа акраҵанакуеит. Ардашәба Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа дахагылоуп. Убри, нас, бара быҭҵаамҭақәа рахь макьана акырынтә ҳхынҳәуеит, ҳашәҟәыҩҩцәа рахь. Арда иациҵарц сҭахуп, убри атрадициақәа иахьа иубарҭоума, иҟоума? Иҵабыргыҵәҟьаны, иниашаны азҵаара ақәбыргылт, Диана Сарпион-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, аԥсуа литература аҿиара амҩа иананыло нахыс, афольклор акәыз, дарбанзаалакгьы аҩнаҭаҟны ахәыҷы иацәажәара, иааӡара, ахәыҷы иара игьамала ишьҭикаауа, ихшыҩ ԥнаҟартә еиԥш, ибызшәа иҵегь шьақәгылахартә, ихәыцра, иара иибо адунеи ихатәы бызшәала иҳәаратә еиԥш, ацхыраара изҭо асахьаркыратә литературоуп. Уи ибзиаӡаны иаҳдыруа Таиф Аџьба ахәыҷқәа ирызку иссиру ажәеинраалақәа еихышәшәо ицо иаԥиҵеит, иара иеиԥш Римма Ҳашԥҳа, Баграт Шьынқәба иаԥиҵаз. Уи ахәыҷӡақәа рзыҳәа Римма Ҳашԥҳа лтәы. Аиеи, иссируп, иссируп урҭқәа зегьы. Ҳара иаҳдыруеит, аҳәынҭқарраҟны иҟоуп алитература иазку, аҭҵаарадырра иазку хықәкыла аҳәынҭқарратә премиақәа, аха иҟаӡамызт ахәыҷқәа ирызку. Абри 2016 шықәса рзыҳәа иаԥҵахеит, 2017 шықәса рзыҳәа раԥхьаӡа акәны ашьапы кхеит, ас еиԥш иҟоу, абраҟа еснагь хшыҩзышьҭра заҳҭо, ишьақәгылоу аԥҟара аҳәынҭқар ишьақәнаргылаз аҿы ахәыҷқәеи ахбыџқәеи ҳәа. Аԥсуа литература иаҵанакуа ажанрқәа зегьы: апоезиа, апроза, адраматургиа. Уи ҩынтә имҩаԥаҳгахьеит, сынтәа лассы дырҩегьых ҳалацәажәаран ҳаҟоуп, хышықәса аҵанакуеит, хышықәса рыҩныҵҟа иҭыҵыз ахәыҷқәа ирзынархо, нас акомиссиа иалахәу убырҭ иахцәажәан, иаԥсоу, иаԥсам, хымз, ԥшьымз, иҟоуп ахцәажәарақәа акьыԥхь аҿы иаҳа иаԥсоу, нас бжьыҭирала имҩаԥысуеит, иҵабыргны, абраҟа акы ухьазырԥшуа, аҿиара знапы алаку ахәыҷқәа ирҭаххаша, ахәыҷқәа иаҳа игәцаракны рҿаҟны иааин ирҳәаша, ааӡаратә ҵакы змоу, аԥсуара злыжжуа иҟоу асахьажәа имарианы ахәыҷы хьаҳәа-ԥаҳәада иара ахәыҷы ииҳәо мацара акәӡам, ахәыҷқәа рыбжьара дара-дара еибырҳәоит, абри хықәкы хадас иҟаҵоуп. Ус анакәха, ҳаԥсуа хәыҷтәы литература аҿиара амҩа ианыларц азыҳәа ицхыраагӡоу усны иҟалеит Таиф Аџьба ихьӡ зху ус еиԥш иаԥҵоу аҳәынҭқарратә премиа. Иҭабуп, абри ҳаицәажәара ихалаирхәыр сҭахуп ҳпоет, иара Дырмит ихьӡ ихьӡуп, сара иааркьаҿны ԥсыуала Дым ҳәа иасҳәоит, убригьы шиҳәаз ала, ашәҟәы иахьатәи аҿар ахәыҷқәа ирызку арҿиамҭақәа еидкыланы ашәҟәы ҭрыжьырц иаҿуп, убригьы ҳаиҳәар сҭахуп, нас убри апремиа зышәҭогьы убра дубар ҟалоит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳаҿуп, иара ашәҟәы еиқәыршәоуп, аҭыжьроуп иагу, нас сахьала еиқәыршәатәуп, аҭыжьроуп иагу. Уаҟа иазгәаҭоуп, шамахамзар, ихадоу зегьы, ақәрагьы, ахәыҷы иҭыхрагьы, ҳаамҭазтәи аҭеиҭԥшқәагьы, абас еиԥш иҟоу апринципқәа иаҳҳәап, ахәыҷы идаҳгало аматериал, ахәыҷтәы материал, ахәыҷтәы литература, уи идаҳҵо акәымкәа, иара иҭаххны дзыԥхьаша ыҟазароуп. Уи шәышԥалагеи шәара, Дым, аӡәыр ишәыдиҵама, ишԥашәыԥшааи, Мап, уи ҳхы иадаҳҵазоуп. Иара абри ахәыҷтәы, ашколқәа ранӡатәи ахәыҷқәа рзын методика аиқәыршәара ҳаҿын, шьҭа ԥшьбаҟа шықәса инарзынаԥшуа, убри иахәҭакуп абри ашәҟәы. Ахәыҷқәа рзы ажәабжьқәа рышәҟәы ҳәа, нас ари аусутә хьӡы ус еиԥш иамоуп. Иара абри аметодика иақәшәоит. Аметодика иахәҭакуп, убра иҟоуп азгәаҭақәа зегьы, анаукатә знеишьақәа зегьы, уа иҟоуп аколлективтә хәыцра, аԥсихологцәа ргәаанагара ыҟоуп, апедагогцәа ргәаанагара ыҟоуп, ааӡаҩцәа, абарҭ зегьы ргәаанагарақәа еиҿыбааны убыс еиқәҳаршәеит. Ҳара иаҳҭахын абри ашәҟәы ииашаҵәҟьаны ахәыҷқәа зҿлымҳара абри ашҟа иаадырԥшырц. Иахьа иаҳҳәа, иаҳӡа ҳаамҭазтәи ахархәагақәа, електронтә хархәагақәа, уи ҳхәыҷқәа зегьы ирбо ираҳауоуп, уи ҳзыҵәахӡом, Уи нас адунеитә ҿиара иахәҭакуп, иара иаҳԥырхагоуп ҳҳәоит, аха убригьы ҳхы иаҳархәаратә аҭагылазаашьа ҳзаԥҵар. Убраҟа абри ишырҳәало еиԥш аконтент, ахәыҷқәа ирҭаху аԥсуа контент макьана иаҳзыҟамҵаӡац. Абас еиԥш иҟоу атекстқәеи асахьақәеи еиқәыршәаны ианыҟала, даҽазныкгьы исҳәоит, ахәыҷқәа ирыдаҳҵо акәымкәа, дара агәаԥхара аадырԥшратәы, аҭыхра аадырԥшратәы, иазҿлымҳахаратәы ианаҳзыҟаҵа, убри цхыраагӡахоит. Уи ажәабжьқәа рыдагьы уа иҟоуп ашәақәа. Ашәақәа абас 40-ҟа шәа инарзынаԥшуа, Џьамбул Џьордани ицхыраарала, Саида Габниаԥҳа дназлаку агәыԥ абжьы хаҵаны, ашколқәа ранӡатәи ахәыҷқәа рзыҳәа. Ажәақәа марианы, дара ржәар, абри ахәыҷқәа ирымоу ржәар ҭаҳҵааит, убри ажәар иаҵанакуа атекстқәа шьақәыргылоуп. Ибзиоуп. Ажәар нҭыҵуа ҟаҳҵар изышьҭымхыроуп. Аиеи, Диана, Хымԥада, адискқәа ацуп, аудиодискқәа ацуп. Диана, бхаҵкы иацыбҵар ибҭаху? Ааи, атекстқәа ыҟоуп икьыԥхьны, адискқәа ыҟоуп иҭаҩны. Аҭак сиҭеит абыржәы убри аганахьала. Избан акәзар, иара ахәыҷтәы литература, ишысҳәаз еиԥш, ахәыҷқәа ирызку адагьы, ажәларқәа зегьы рҿы, ҳара ҳҿгьы, хымԥада, иҟоуп ахәыҷтәы литературатә ԥхьара захьӡу, ахәыҷтәы литература амҽхак зырҭбаауа. Убри, хымԥада, ҳара ҳҿгьы детское литературное чтение захьӡу ахәыҷтәы литературатә ԥхьара. Уа ахәыҷқәа рзы, уахь иаҵанакуеит, иаҳҳәап, ахәыҷқәа рзы иҩымыз, аха ахәыҷқәа аԥхьараҿы рхы иадырхәо иалагаз аклассикатә ҩымҭақәеи, ажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәеи, ҳәарада, иҿиауа алитература, азеиԥш литература ду аҟынтәи ахәыҷқәа иртәыртә зылшо арҿиамҭақәа, абри иҿиоу литература аҟынтәигьы рхы аԥхьараҿы иадырхәаша, ахәыҷтәы литературатә ԥхьара, абни ахәыҷтәы литература. Уи иара ихрестоматиа акәӡам. Ари ахрестоматиа акәӡам. Ари, ну, ара, уи иашоуп, аха арагьы нас уахь иалазгалаз ыҟоуп, избан акәзар, уажә иаҳҳәап, Иуа Коӷониеи Самсон Ҷанбеи цәаҳәакгьы ахәыҷқәа ирызкны ирмыҩӡеит, аха рырҿиамҭақәа ахәыҷқәа аԥхьараҿы рхы иадырхәоит. Ашколтә программа, ну, ахәыҷтәы литература хрестоматиатә ҩымҭаны иҟалеит убарҭ рҟынтә, урҭгьы алаҳгалеит, ҳәарада. Аха егьыс иҟами нас, абра уажәы Дима ииҳәаз даара сгәы иахәеит, убри аганахьала исҳәарц исҭаху, иара ахәыҷтәы литература ԥшьыхәҭакны ишоит. Актәи ахәҭа уи ашколынӡатәи ахәыҷтәы литература, ҩышықәса инаркны хәышықәсанӡа, аҩбатәи абжьаратә, аиҵбыратә классқәа рҿы итәоу рзы ахәыҷтәы литература, фышықәса инаркны жәышықәсанӡа, ахԥатәи абжьаратә классқәа рҿы итәоу рзы ахәыҷтәы литература, уи 10 шықәса инаркны 13-нӡа, еиҳабыратә классқәа рҿы итәоу рзы ахәыҷтәы литература. Абри зегь заҳҳәо, абри ҳара аԥсуаа ҳҿы уажәраанӡа аформалтә ҟазшьа аман. Абри аԥҟара ҳара ҳзықәныҟәаӡомызт, амамзаара иахҟьаны, егьи зҳәаз еиԥш, уажә иаҳҳәап, ахәыҷы хышықәса зхыҵуагьы ииҳәо ажәеинраала, быжьшықәса зхыҵуагьы ииҳәо, жәшықәса зхыҵуагьы, уи ирыдыргало акоуп. Зны-зынла убыс иҟалалоит, уи са сеигәырӷьоит, иаҳҳәап, ателехәаԥшрала ахәыҷқәа ажәеинраалақәа анырҳәо, аха зынӡа дара иртәым, зынӡа дара ирзеилымкаауа анырҳәо ыҟоуп, иаша уасҳәап, даараӡа убри. Аха иҳамами ҳара, Римма Ҳашԥҳа дҳамоуп, ишышәҳәаз еиԥш, ахәыҷӡақәа. Исҳәарц исҭаху, ааи. Уажә ҳара абыржәы аӡәы ҳиҵахо ҳаҟаӡама, иара абни иалԥшааны, абри уара иуҳәаз еиԥш, абас иалԥшааны убри ахархәароуп араҟа ихадароу. Наџьнатә уажәы абри ахәыҷтәы литература анҭысҵаауаз сара саалаган абри, нас шәа шәазхәыцуа, латин бызшәала иҟаз ыҟан. Уажә аӡәгьы издырӡом, 1912 шықәса рзы Гәышька Папасқьыр-ԥҳа лҩит «Кәыҷыр дышпионерхаз» ҳәа апиеса. Иара усҟантәи аамҭазы иара иактуалан, аиеи. Аха убри аҭҵаара саналага, убри Ленин ибиблиотекаҿ уа абри лифт, иара латин шрифтла иҟоума, нас ақырҭуахь ҳаиасит, 20 шықәса иааҭыҵуаз зегьы ақырҭуа нбанла акәын. Уи џьара са иахьсыхәоз, абри Қарҭ сахьалгаз, убри сыхәоит, избан анбанқәа здыруан, иҳәарада, убырҭ зегьы-зегьы алитература зегь быԥшааит. Сыԥшааны зегьы, иаша шәасҳәап, уажә зегьы ыҟоуп, аха усҟан напыла аҩыран, арахь иҭухыргьы ауӡомызт афотоаппарат аҿы, уи удыруеит уара, уаҟа усҟантәи аамҭа азыҳәан, ус акымзар акы аҩра акәын. Ну, уи абанҭқәа зегьы рыцҳашьаны, абри уажәшьҭа иҟасымҵар аӡәгьы изыҟаҵаӡом, абра дааны ҳәа, убырҭ зегьы хҩылааны, сара сыԥсшәахь ииаганы анбанқәа, убырҭ зегьы убыс иҟаҵаны. Арахь акраныло урҭ усҟан иҟабҵақәаз. Усҟан иҟасҵақәаз хәыҷык актуалра зцәыӡыз аҟан, ну, усҟантәи аамҭа азыҳәан, аха ианылақәазгьы ыҟоуп, хымԥада. Иажәакала, убри аганахьала, убри 90-тәи ашықәсқәа рҟынӡа, 80-тәи, убри ааҭыҵхьаз сылаԥш иҵамшәаз акгьы ыҟаӡам, убри 90-тәи ашықәсқәа рҟынӡа, убарҭ ахәыҷтәы рҿиамҭақәа иҭыҵуаз. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, 47 шықәса рзы амцабз аҭыҵра иаламгеи, уагьы нас уи еизнагеит, акәша-мыкәша аҿарацәа аҩра иалагаз зегьы рҩымҭақәа ркьыԥхьуа иалагеит. Иахьагьы амцабзоуп, нас, ус иҳамоу. Рыцҳарас иҟалаз абра, нас, изнысыз амҩа абри ажурнал, изнысыз амҩа ажурнал ҭыҵаанӡагьы раԥхьаӡатәи аԥсуа шәҟәы ахәыҷы изкыз сахьала ирԥшӡаны иҭыҵит 1955 шықәса рзы Шьалуа Ҵәыџьба ишәҟәы «Аԥшәма хәыҷы», зегь ҳааӡахьеит убри. Шәгәаламшәо, «Аԥшәма хәыҷы» убриоуп раԥхьаӡа хаз шәҟәны иҭыҵыз. Егьырҭ зегьы иҩуаз рырҿиамҭақәа реизгақәа ирнылон. Акәымзар, ус хаз шәҟәны абри раԥхьа иҭыҵыз убриоуп, нас уи инақәырццакны Нури Бараҭелиа иҭыҵит, Џьота Тапаӷәа, Гәыҷка, ус, нас ицеит абри 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, даараӡа ахәыҷтәы литература аҽышьҭнахит. Абри ажурнал аҭыҵуа ианалага, абри аҩынтәны иит уҳәар ауеит убри нахысгьы. Избан акәзар, ажурнал ианылақәоз, нас хазы уахьгьы хазы арҿиамҭақәа ҭрыжьуа иалагеит, аха абраҟа абри уара иуҳәаз даараӡа абри са сгәы ҟанаҵеит, избан акәзар, абни, шамахамзар, уи ирыҩӡомызт абри ақәра, иарбан қәроу изҵазкуа. Убри аганахьала, убри сара абыржәы, убри исҳәарц сҭахын, ушьҭарнахыс убри иҭыҵуагьы уа убри хылаԥшраҭан иҟаҳамҵар ада ԥсыхәа аҟаӡам. Дасу иззырхо Урҭқәа шәара кыр шәгәы шәнапы алакума, урҭқәа шәара апремиа иалахәылацәоу? Шәҭагылазаашьа шԥаҟоу уа? Инна, иахьатәи аамҭазы ҳәа, ажәеинраала ажәабжь ахәыҷы иҳәаны ихы дақәиҭны иара ла дцәажәо дҟаларц азыҳәа иара ихаҭа ласызароуп акы. Илассы ҳәа уи ахәыҷы қәра иаҵанакуа мацара, уаҳа изҳарак ыҟамкәа аԥсуа бызшәа амҽхак зынӡаск имаҷушәа акәымкәа, амаҷ аҟынтә хәыҷык иуадаҩуахьеит. Аха жәеинраалазар, ажәеинраала иаҵоу амелодиа хәыҷы ицәыуадаҩымкәа, уажә иаҳҳәап, абжьы зхоу, асахьа змоу аҿы иахуҵар, анацәа анеилахәу иаҳҳәап, акәыхәна ианыҩноу, ахәыҷы дазыӡырҩны ишьҭикаартә еиԥш, абни ашәа аницо, ажәа аницо, иациҳәартә еиԥш. Убысҟан ахәыҷы ани уидтәалан иурҵо мацара акәымкәа, иамоу амаӡақәагьы урбароуп уидтәалан иурҵозар. Уажә ашкол аҿы акәзар, иаҳҳәап, ну, иаҳараӡак еиҳабыратәи аклассқәа рҟны. Абраҟа иҟоуп атеориа аҟны евристикатә метод ҳәа ыҟоуп, ҽакы ҳәа ыҟоуп, аметодқәа хаз-хазуп. Уажә ихадоу ахәыҷы ихы ирҵысуеит, игәникылеит, еиликаазшәа ҟаиҵоит, аха уи ԥышәара аҭахуп, абни ҿыц иаҳаз жәак алазар ашьақәырӷәӷәара аҭахуп, убри азыҳәа хәмарраҵас имҩаԥугар ҟалоит. Уажә агәыԥ 15-ҩык ахьтәоу, 20-ҩык ахьтәоу, хҩык алхны иурхәмарыр ҟалоит, иаҳа имариоу ахәыҷқәа ирыҵнакыша жәабжьк цәырганы уара изеиҭоуҳәоит, адәахьы хҩык ушьҭуеит. Нас аӡәы ирзеиҭеиҳәоит игәникылаз. Уи аниз ҽаӡә дыҩналоит, ани игәникылаз изеиҭеиҳәоит. Арҭ итәоу зегьы ираҳауеит, хынтә-ԥшьынтә ианырҳалак игәныркылоит. Ари ала еилукаауеит иӡырҩуаз ибызшәа абеиара ахьынӡаҟоу. Насгьы аманҭа хәыҷқәа рыла ахәшьара ақәыргылара, аӡәы дгәоуҭама, дгәоумҭама, абри иаҳараӡак ихадоу арҵаҩи аҵаҩи реизыҟазаашьа бжьаҵароуп. Иахьакәзаалак дырҵаҩымзаара дҭахызар, ацәажәаҩи дзацәажәои? Насгьы игәынкылара аԥсуа бызшәа амҽхак иамоу хәмаррала, ҟазшьала, еицлабрала дыҵала мацара акәым ианыҟоуҵо, убысҟан аҭахра ааԥшуеит, усҟан исҳәанда, саргьы сыцлабында, абни аҵкыс сара исзымҳәо сыҟоума ҳәа ахәыҷы агәаҳәара иоуа дҟазҵо. Ус ҳҳәоит ашәҟәыҩҩы. Уи даара ихадароуп, ҳәарада, уажәы аҭаацәа гәамҵуеит. Ашәҟәыҩҩы ииҩыз закәи ҳәа. Уи аҭаацәеи ахәыҷқәеи, арҵаҩи ахәыҷқәеи еснагь рус еицыру, хәмаррала, ҭахрала, иарбанзаалакгьы ахәыҷы дангәаалак, исҭахӡам ҳәа имҳәо, иаҳагьы иақәырӷәӷәан иуҳәацыԥхьаӡа иаҳагьы исҭахӡам шикыц икызаауеит. Убри азын ахәыҷы исҭахӡам ҳәа иҳәаанӡа иԥырхагахаша уацәцароуп, аҭахра ааирԥшыртә еиԥш, еснагь улакҭа ччо. Аԥсуа бызшәа аҭахымхарагьы амоментгьы ыҟоуп, нас аурыс бызшәа иаҳа аус ахьадулогьы, уигьы ыҟоуп, ҳәарада, аха уажәы ара интерес ишәкит Дем Габалиа ишәҟәы, иаҳа нас изеиԥшны акәымкәа, хьыӡҳәала иаҳа инҭкааны иҳауҳәар, убра иану закәу, иалахәу зусҭцәада? Диана Сарапион-иԥҳа ақәрақәа данрылацәажәоз, урҭ аҳәаақәа иахьа, уажә иаҳҳәап, убарҭ ақәрақәа ирыҵанакуаз 20, 30, 40, 40 шықәса иаҳҳәап, ажәаҟынтәи раԥхьа ирыҵанакуаз ахәыҷқәа ржәареи иахьатәи ахәыҷқәа ржәареи уи еиԥшӡам. Ус акәзар, ҳара фактла иаҳҳәар ҳалшоит, абарҭ аҳәаақәа шьҭа еилагоуп. Шьҭа ашколқәа ранӡатәи ахәыҷқәа рматериал уи еиҳау агәыԥқәа рахь ииасуеит, избанзар, ржәар ус иҟалеит, абызшәа ахьысҳара, азеиԥш хьысҳара иахҟьаны. Уи агәыԥ аҿы иҟаз ржәар хыхь ихалозар акәхап, урҭ рматериалгьы аҽаԥсахит. Иара усгьы кырынтә ианҳахьуа ыҟоуп, иашазын, абри ахәыҷтәы литература ҳҳәоит, арахь ақәыԥшцәа рлитература ианаҵанакуа ыҟоуп, аҿар рлитература ианаҵанакуа ыҟоуп, мамзаргьы инхьарҳәны. Иара убасгьы ишыҟазгьы, уажәы еилыкка иаҳбарҭахо ҳалагеит аҳәаақәа шеилаго. Ржәар иаҵанамкуа аматериал рыдаҳгалеит ҳәа уа зҿлымҳара ҟалаӡом. Уа рхы рбаӡом. Ҳазлацәажәоз ашәҟәаҿы иҟоу ахәыҷы раԥхьаӡа иргылан абри иахьа уахатәи иԥсҭазаараҿы ихымҩаԥгашьеи иара иус ихәмароума, дшәаҳәома, дкәашома, иԥсҭазаара аганқәа зегьы иаарԥшуп, убырҭ ирыҵанакуа ажәабжьқәа убра иҟоуп, ирыҵанакуа ашәақәа ыҟоуп. Акрыфара дтәозар, убри иаҵанакуа ашәа ыҟоуп, уи иаҵанакуа ажәабжь ыҟоуп, ашкол ахь дцозар, иҩызцәа дрыцны, ма ахәыҷбаҳчахь дцозар, уи иаҵанакуа ажәабжь ыҟоуп, уа дыхәмаруазар, иаҵанакуа ажәабжь ыҟоуп. Абарҭ зегьы аарԥшуп иҭахрақәа. Иҭахрақәа. Аха авторцәа зусҭцәа ҳауҳәар ҟалома, изҩыда? Авторцәа, нас, уи аколлективтә усумҭоуп, ҳгәыԥ аҿы Леуан Миқаа, Виачеслав Чырба напхгара зырҭо аусутә гәыԥ аҿы иҟоуп Альбина Нқәаԥҳа дыҟоуп, Асҭанда Ҳәԥҳа дыҟоуп, Лиуба Цәеиԥҳа дыҟоуп, сара абри аӡбахә зҳәо Уи аиқәыршәаҩцәа, аха ари зегь шәара Авторцәагьы дара роуп, ӷьырак сара исықәырҵеит иахьынӡалшаз, ааи, иахьынӡасылшаз, ааи, хаҭа еиқәҳаршәоуп. Уи иҟоуп иҳадҳамкылаз, иҟоуп иҳадаҳкылаз, иҟоуп акыр иҳарҽеиз, иқәаҳҵаз, иқәаҳхыз, зегьы, нас, аилыршәшәара ус ыҟан. Альбина Нқәаԥҳа ахәыҷтәы жәеинраалақәа лыҩуеит, уаргьы иуҩыр улшоит, ҳәарада, аха уаҳа ианылада уаҟа, нас? Ҳара ҳгәыԥ, ҳара ҳусутә гәыԥ еиқәнаршәаз ҩымҭақәоуп, уаанӡа иаԥҵақәаз урҭ ҳрыламлаӡеит. Аиеи, убраҟа сара абыржәы иазгәасҭарц исҭаху, амнеихшара ҳәа уи, значит, формалтә ҟазшьа амоуп ҳҳәеит, аха уажә уара иуҳәаз сақәшаҳаҭуп, уи иахьатәи, уи, ҳәарада, уи зеиԥшхароуп ажәларқәа зегьы рҿы изықәныҟәо абри сара исҳәаз. Ну, ҳаргьы, ҳәарада, уи ҳақәныҟәар акәын, ҳақәныҟәароуп, аха уара иуҳәаз сақәшаҳаҭуп, 20 шықәса раԥхьа, 20 шықәса раԥхьатәи ахәыҷи иахьатәи ахәыҷи еиԥшӡам, егьи 40, 50 шықәса раԥхьа, ҳәарада, уи зынӡа даҽа интересқәак имоуп. Аха убри аихшара, абыржә уара иуҳәогьы уи шьаҭас иаиуроуп апедагогикатә принципи аԥсихологиатә принципи. Урҭ рыда ԥсыхәа ыҟаӡам. Убри азы ара абри аԥсихологиа даараӡа ибзианы издыруагьы даднагалароуп, ихымԥада, арҵаҩра аус знапы алакугьы. Урҭ аӡӷабцәа зыӡбахә уҳәаз, урҭ иззымдыруа дзырҵо роуп. Убри аҟнытә араҟа уигьы даараӡа иманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха абра даҽакгьы исҳәарц исҭаху, маҷк, ҳәарада, иара абни аԥсуа хәыҷтәы литература знапы алаку рҟынтәи иаҳҳәап, дара абри Таиф Аџьба еиԥш иҟоу, иаҳҳәап, Гәындараа, егьи урҭгьы, хымԥада, иара Анатоли Лагәлаа, Валентин Коӷониа иоума, иахьатәи аамҭа азыҳәан абри ахәыҷтәы ҩымҭақәа раԥҵара знапы алаку Геннади Аламиа иоума, егьи убырҭ, абра абри апремиа иаԥсахазгьы ыҟоуп, егьуп, уи сара исҳәарц исҭаху, уантәигьы хәыҷык шәахәаԥшны егьины урҭгьы хымԥада иалажәгалар цәгьамзар ҳәа цәгьаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, иҟоуп уа абри ашколынӡатәи ақәра ирзукшагьы, ирыдугалашагьы. Иахьатәи ахәыҷы игьама ақәшәара даара ицәгьоуп. Иаҳиааит аинтернет, иаҳиааит, убри аҟынтә шәара уажәы абри аҿыцрақәа иаҟашәҵо, убригь ԥышәарак аҳасабалоуп. Уигьы ԥшӡала ишрыдыркыло жәбап, егьип, ишырҳәо еиԥш, аӡәы акы даламгакәа аҿиарагьы ҟалаӡом. Убри аҟнытә иахьа даараӡа абыржә сара иаҳа сааиртәгьы сыҟаӡамызт, аха хымԥада уи ашколынӡатәи ақәра иаҳа, ишԥасҳәари, абыржәы иаҳа ахшыҩзышьҭра аҭан, зегь убри иаҿуп. Аха рыцҳарас иҟалаз ашколтә программаҿы, уаҟа даараӡа, ишԥашәасҳәари, апроблемақәа цәырҵуеит. Анбан инаркны. Аӡәгьы игәы иалымсааит, аха абри, иара абарҭ ашәҟәы аиқәыршәаҩцәагьы, хымԥада, ашкол иадҳәаз ала, иадҳәалароуп. Арҿиаратә, абыржә уара иуҳәаз ами асахьақәагьы, абыржә ахәыҷқәа, нас саргьы амоҭацәа сымоуп, исымбо сара лабҿаба абыржә сызлаԥшуоуп исҳәо, апроблемақәа ицәырҵуа. Ашәҟәы исымҭеи, абни дшеилаҳәоу инаркны, икәша-мыкәша иҟоу аԥсабара зегь гәеиҭоит. Ани иасахьои, ари ишьу иасахьои, ани, абни, иахьатәи ахәыҷы дузжьаӡом. Аиаша шәасҳәап, анбанқәа нҭрыжь, амцабзаҿгьы ианымлози, асахьақәа иаҳҳәап, зегьы рԥынҵақәа дуны, рлымҳақәа дуны, аԥсуаа роуп ари иану. Аԥсуаа абас иԥшӡаӡамзи рҳәоит, абниҵәҟьа гәарҭон. Мамзаргьы ишьаҵа иаҳҳәап, иахьатәи аамҭа иақәнамгозар, убригьы дахыччар ауан. Абас еиԥш, абра зегьы-зегь ҳасаб рзутәуп. Иахьа ҳара уи ҳзаиааиӡом ҳара, аха иаҳҳәап, Николаи Носов ишәҟәы ыҟоуп «Живая шляпа». Иаауртыр, абарҭ, дара абанҭ асахьа ԥшӡақәа рыла ахәыҷы аҵакы бзеиҭеиҳәоит, иара ахаҭа аԥхьара ззымдыруагьы. Убриаҟара исахьаркны ахәыҷы ила адхало, игәы иахәо убыс еиԥш иҟаҵоуп. Абри иара исахьаркыратә гьамагьы, иара хымԥада иестетикатә гьамагьы, абарҭқәа зегьы-зегьы, ами дышхәыҷу абзиара иурбо алами дшыҟало, даҽакгьы абра исҳәарц исҭаху, ахәыҷқәа зегьы-зегь гәарҭоит. Абыржә иаҳҳәап, атекстқәа цоит, иаҳҳәап, ақабла, уи ашьҭахь ицоит аласба, уи ашьҭахь ицоит аҳамҭа, уи ашьҭахь ицоит аҭакар аблақәа. Зегьы илахьеиқәҵагаха, ари усума? Аҵәуара, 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 нас, иҳәеит, бара, есымшара ҳҵәуома, ҳзырччо абаҟоу, иҳәеит, ҳгәы ҭызго абаҟоу, аиумор абаҟоу, аччара абаҟоу, агьи асатира абаҟоу, иаҳҳәап, дара ажәабжьқәагьы ыҟами, нас, апозитивтә лахҿыху, ипозитивтәу, егьи, абригьы дара игәарҭоит, иааҟәымҵӡакәа убырҭгьы арҵаҩцәагьы хәыҷык еивыган ирырҭар амуеи, иаҳҳәап, иара ашәҟәаҿы ус ианызаргьы, уа дҵәыуоит ахәыҷы, уа дҵәыуоит, нас еиҭагьы дҵәыуоит. Убригьы хәыҷык еивганы абас ирырҭалароуп, аха убри арҵага шәҟәқәа ртәы араҟа уажәы макьана уи азҵаара шьҭыбымхӡац. Убраҟа саргьы исҭаху сҳәар сҭахуп. Арда Ашәба ҳизҵаап, еиҳарак ииҭахыда, нас ашәҟәыҩҩцәа хазынақәа ҳамоуп, ибзиангьы идыруеит дара, убри рҟынтәи еиҳарак иуҭахыдаз иубарц арҵага шәҟәқәа рҿы ахәыҷтәы шәҟәыҩҩцәа ҳәа, нас ажәеинраалақәа рымоуп зегьы Баграт Шьынқәба инаиркны. Инас, сара ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ҳаԥсуа бызшәа зырҿио еиқәзырхо зегь пату рықәсҵоит. Даараӡа исҭахуп. Аха араҟа исҭаху, сара схазы исҭаху даҽакоуп, ахәыҷқәа рзыҳәа исҭаххаша даҽакоуп. Ахәыҷы иуадаҩымкәа иҳәартә, даԥхьартә ҟазҵо. Уажә иаҳҳәап, зегьы бзиа еицаҳбо, Иуа Коӷониа иҩымҭақәа еихышәшәо ицоит. Аха абни ажәар уагәылалар, ажәар хәыҷык аҳәара цәгьоуп. Ус анакәха, сгәы иаанагоит, иаҳҳәап, уажәы ус еиԥш атекст ҳԥылозар, аҽы аӷәра ахеиҵеит, аха алагама аҿеимҵеит. Аҽы акәадыр ақәиҵеит, аха амгәыр хаимырххеит. Имариоуп, иаҳҳәап, уажә сара аӡәы итәы акәым зысҳәо. Абри ахәыҷқәа ирызку ашәҟәы нҭҳажьуа, иашоуп, иџьабаауп. Аха аӷәрагьы инарҵоит, алагамагьы инарҵоит, акәадыргьы инарҵоит, амгәырхагьы инарҵоит. Абри жәарн акәымкәа, видеон иҭыхны иацҵазар, абар аӷәра амахәҭақәа, абар алагама. Дарбанзаалакгьы. Мамоу, иаҳҳәап, ани дхәыҷӡа ус иуадаҩу акәым. Абни абызшәа ауадаҩра, Уи уажәы аҭаацәа ирықәҳҵоит, аҭаацәа арҵаҩцәа ирықәырҵоит, ахәыҷы аиаша зҳәо дизымԥшааӡакәа, нас дацәыԥхашьо далагоит даныҩеидаслак. Ардо, убри ухаҵкы, сара убри абызшәа уадаҩра ҳәа иуҳәаз ажәа иаразнак сахьынҳалар сҭахуп. Абызшәа иарбанзаалакгьы иуадаҩуп, имариаӡам, нас зынӡа имариоу абызшәа. Аԥсшәа зынӡа имариақәа ируакымзаргьы, иуҵар ауеит, ҳәарада, аха аурысшәа аҟынтә еиҭаган, урысшәала аԥсшәа сҵоит ҳәа уалагар, иузҵаӡом, ҳәарада. Аурысшәа ҽакала ашьҭыбжьқәа амоуп, аԥсшәа ҽакала, иуҵар уҭахызар, арҵаҩы илырҵап, ан илырҵап, уи нас зегь раԥхьа игылоуп, ҳәарада, арҵага шәҟәқәа. Аха абри иара абызшәа ауадаҩра иахьақәрыжьу убригьы сақәшаҳаҭӡам. Сара исҳәарц исҭаху уи аҽыҵгақәа ԥшааны акәӡам, ҳара ашәҟәы еиқәзыршәо, ашәҟәы иаԥхьанда ҳәа ахәыҷқәа зааӡо, убырҭ рхы иадырхәаша авидео-нҵамҭа жәарк ацҵаразоуп исҳәо. Уи ҳәарада ихазыноуп. Агьырахь, иаҳҳәап, Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа, иаҳҳәап, уажәтәи аамҭа азыҳәа еихышәшәо Валера Касланӡиа ахәыҷқәа рзыҳәа ииҩуа. Ахәыҷқәа абра шаҭара аҭахымзар ҟалап, амни дыбзиоуп, амни аиҳабыратә биԥара даҵанакуеит, иагәылазааит ҳәа. Уи акәӡам. Иҟалап, абри ашәҟәы еиқәзыршәо, иагәылаҳҵаран иҟоу ашәҟәы ахьӡ акәӡам ихадоу, иҩымҭоуп ихадоу. Иҩымҭа акәзар, нас аӡәы иқәҿиеит, сара сахьпоетым азыҳәа, Дима, сизгәаар ҟалома, сара, иаҳҳәап, ацәажәаан хәыҷык акы еиҿкааны исҳәозар, аха еиҿкааны исзымҩуазар, уи ԥхашьара амаӡам, ҳара хықәкы хадас иҳамоу ахәыҷы иааӡароуп. Асахьаркыратә литература агьама иаркроуп. Иара ианаалаша асахьаркыратә ҩымҭа гәылдырҭәаа, убриоуп уаҟа ихадоу, убри азыҳәа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа даҽаџьара, даҽа хырхарҭак. Иара хрестоматиа ҳәа ҳазҿу, уи ԥсышәам, урысшәам, бырзен бызшәоуп иаанаго, иреиӷьу, иреиӷьӡоу. Уи иаанаго иакәӡам, абри ианылаз мацароуп аԥсуа сахьаркыратә литература ахәыҷтәы қәра иаҵанакуа иреиӷьӡоу иҳамоу ҳәа. Хымԥада, амни ахырхарҭа ҳәаақәак ыҟами, амни аҳәаа иҭашәо иҟазароуп. Арда, уи даара ирԥшӡаны, ираамысҭашәаны иаҳзеиҭоуҳәеит, аха уи арҵага шәҟәқәа рыпроблема ақәгылоуп, Дианагьы хәыҷык даҳзалацәажәар сҭахуп. Убри аганахьала абыржә конкретла исҳәарц исҭаху, уажәы иахьынӡасаҳауа акомиссиа ԥырҵырцоуп убарҭ арҵага шәҟәқәа реиҭахәаԥшра азыҳәан. Убри даараӡа сазыԥшуп саргьы. Избан акәзар, уажә иаҳҳәап, убыс еиԥш иҟоуп амни ахәыҷтәы литературатә ԥхьара ҳәа иаанаго, амни ахәыҷтәы рҿиамҭақәа абжеиҳарак убарҭ арҵагақәа рҿы иҟаӡам. Убриоуп исҳәарц исҭаху. Иаҳараӡак уа, ишԥасҳәари, абри классикатә ҩымҭақәа ҳашәҟәыҩҩцәа наџьнатә аахыс иаԥырҵаз, убырҭ рылоуп ҳарҵага шәҟәқәа иаҳараӡак излеиқәыршәу. Аха убырҭ инарымаданы иахьатәи аамҭазгьы иалало алитература убырҭгьы ҳасаб рзутәуп. Ахәыҷтәы литература аҟынтәигьы иаҳҳәап, иҟоу ажәабжьқәа, ажәабжь бзиақәа ыҟоуп, ажәеинраала хазынақәа ыҟоуп, избан убырҭ рыла изхаҳмырҭәаара? Урҭгьы ыҟаз, егьырҭгьы ыҟаз, аха абри аклассика хәыҷык иуадаҩуп. Иаҳҳәап, ақаблал аламҭа. Абзацк, сара даараӡа бзиа избо ашәҟәыҩҩцәа дреиуан иара Иван Папаскир. Ихьанҭоуп даараӡа. Аха ахәбатәи акласс аҿы итәоу изыҳәан, уаҟа абни амхаҩеиџьра, абни зегьы-зегьы арахь иара уи иаҵоу даҽакуп, уаҟа уи зегьы ахәыҷы изеилкааӡом, насгьы ажәақәагьы, ихьанҭоу ажәақәагьы ыҟоуп. Иара абри аҳазырҭрақәа Миха Лакрбеитәи, афбатәи акласс аҿы ирыдгалоуп, аха убраҟа абри ахы, ахәшә убри реиҵаҵашьагьы убра шаҟа ажәақәа, ажәа хьанҭақәа иҟоу, абни ахәыҷы дамыԥхьаӡакәа дцоит убри абыржәы ақалақь хәыҷы. Агьамагьы ицәыӡуеит, ихы кны, ихы. Насгьы иахьатәи аамҭа иадҳәалаӡам азыҳәан, ицәыуадаҩуп ихаҿы аагара, убри азы адискқәа ҳәа. Урҭ ала, урҭ зегьы аҭахуп алитератураҿ, ҳара ахшыҩзышьҭра заҳҭо ианҭало убри аклассикатә литература иаҳа ишырдыруоуп, убриоуп ҳазхьынҳало, убри ахьынӡардыруа. Аха уи иаҳа еиҳау аклассқәа рҿы ирыдгалатәуп. Избан акәзар, уажәазы баша игәы ҳаршәоит. Абыржә саргьы, нас иааҳҵо жәдыруа ҳара, уажә саргьы нас смоҭа фба рҿы дтәоуп, абри асиужет цәаҳәа мацара, убри ихы азырханы, убри мацара, аха ани абызшәа иаҵоу, аԥшӡара, абызшәа иаҵоу аҵаулара уи иара ихахьы изаагаӡом, изеилкааӡом. Абриоуп ара рыцҳарас иҟалаз, убри азы убри иахәаԥштәуп. Уажә ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа рахьтә иаҳҳәап, ахәыҷы иабеиҭаху, ақьабзтә поезиа аҟынтәи. Иаҳҳәап, уаҟа иҟоуп Аҭлар Чопа, уаҟа иҟоуп, иахьӡуи, Ахьы Зосҳан, абни ауаҩы данаршышуа ирҳәо, ахәыҷы иабеиҭаху фба рҿы итәоу убри аршышра, убри ирҳәо, ируа уа аԥхьашьагь, аԥхьарагьы рцәымӷуп. Бара, са исзеилымкааит, иҟоуп ахьыршәыгәқәа, иаҳҳәап, иара амифқәеи алегендақәеи, уа сақәшаҳаҭуп, Аԥсны аԥсуа шиоуз, Риҵа шыҟалаз, Гәдоуҭа, егьи зҳәаз еиԥш, Аҵанаа ирызкугьы, урҭ зегьы-зегь иҟаз ус еиԥш иҟоу. Аха абри, иаҳҳәап, иара аџьашәақәагьы, иаагозар ауардын хьчаҩ иашәа, аҟаба ӡахҩы лашәа, алу ашәа, ну, убригьы уажә ахәыҷы фба рҿы итәоу изеилкааӡом. Баша ашәҟәгьы ианырҵеит, баша, ишԥасҳәари, ишыҟоу ус ирдыруазар, ирылшоит ироуҳәар, абас иҟоуп афольклор ажанрқәа рҿы ҳәа. Уажә афбатәи акласс аҿы уи даараӡа, сара сгәы излаанаго ала, уи ахәыҷқәа рыдгалара, агьи аиҳабыратә классқәа рҿы ааи. Уа сақәшаҳаҭуп сара. Насгьы абри акласс нҭыҵтәи аԥхьара ҳәа, иахьатәи ахәыҷы аӡәгьы ихы имжьаат, иахьатәи ахәыҷы аҩны данааилак, еиуеиԥшым, уа спорт ыҟоуп, уа акәашара ыҟоуп, уа музыка ыҟоуп, уахь дцоит, даауеит, данааилак хыма-ԥсыма иурокқәа ҟаҵаны, абри ашкол нҭыҵтәи аԥхьароума, абри асахьаркыратә литература иаҳҳәап, ус аԥхьара. Уажә са исгәалашәоит Бичер Стоу лроман «Хижина дяди Тома», быжьба рҿы стәан санаԥхьаз. Егьи Дон Кихот оума, егьи урҭ ҳанрыԥхьоз фба, быжьба рҿы ҳтәан. Аха усҟан даҽа аамҭан, иахьатәи ахәыҷы абас акала далоумгалозар, аԥхьахагьы имаӡам. Убраҟагьы ирасҳәарц сҭахуп, ашкол нҭыҵтәи аԥхьараҿы, актәи акласс оума, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, убарҭ аклассқәа рҿы абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа абри ахәыҷтәы литература иҭыҵхьоу аҟынтәи апрограммаҿы иҟам, аха ирыдаагалар зылшо, убырҭ рыҭалатәуп. Убыс иаумырԥхьозар, ус дара латәаны ҳара уи аԥхьара атрадициақәа ыӡхьеит. Уи ыҟаӡам, изеицәааӡои, ахәыҷы длатәаны, аха абри саԥхьап ҳәа, уи ателефон икуеит, ма мультик дахәаԥшуеит, ма фильмк дахәаԥшуеит. Убри, Убра акы сҳәоит, саҭамыз. Ахәбатәи акласс иаҵанакуа ашәҟәы еиқәҳаршәон, уа ирацәаӡам афольклор. Сара ԥшь-томк саԥхьеит, ԥсуа лакәк, ибзиоу, ашьоура ахьыҟам, ацәгьоура ахьыҟам, иакәымк ахьырзеибамоу, абзиарак, ахылҿиаарак ахьыҟоу, ԥеиԥш бзиак ахьыҟоу ала сыргылап ҳәа. Хәыҷык иуадаҩхеит. Ус сҳәеит, шәааи, адаптациа азаҳауп. Адаптациа азузар, ахәыҷы иҭаххоит. Иара ашәҟәыҩҩы иҟынгьы, иаҳҳәап, иуадаҩу аҳәоуқәа ркьаҿны ашәҟәыҩҩы дышьҭаҳхыр ҳҭахызар, ашәҟәыҩҩы бзиа дибо ҳҭахызар, ианизҳалак, ихшыҩ ԥнаҟо ашәҟәыҩҩы иара ибызшәа шьҭикаартә аԥхьаҩ бзиа даниоулак, нас иҟоу шыҟоу ахаҭа ҽазын даԥхьап. Абни ашкол программа иагәылаҳҵо аҿы ашәҟәыҩҩгьы цхыраара иаҳҭап, абызшәагьы шьҭаҳхып, арҵаҩгьы ҳицхраауеит. Иара абызшәа еиқәырхара аҟынгьы ихадоу усны ҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри саргьы иацысҵоит, саҭамыз, аха абыржә иаҳҳәап, абри адаптациа зура ахьыҟоу арҵагатә литератураҿоуп, даҽаџьара ижәдыруеит, банк иара автор ихьӡузеи, иамҳәакәа, дазыразымкәа узалакьысӡом, уи аҟаҵашьа амаӡам, аха арҵагатә литератураҿы еснагь адаптациа, убри сыжәара аҳәара сагеит, адаптациа зура ауеит иарбан текстзаалакгьы арҵагатә литератураҿы. Убри аҟнытә, убри ҳхы иархәаны, арҭ ҳахазынақәа иаҳзаԥырҵаз алитература уагьы ҳнахәаԥшны, уажә иаҳҳәап, иара Ақаблома, Кәначома, иара Миха Лакрба иновеллақәа мацара, убырҭгьы абанӡанеиуа, аха уаҟагьы ахәыҷы ицәыцәгьоу лексика ыҟоуп. Ановеллақәа уи ирыҵаркуа зынӡа иуадаҩуп, ахәыҷы акәым, адуцәа хәыҷык аилкаарагьы ирцәыуадаҩуп. Убри аҟнытә убарҭ адаптациа зуны атекстқәа ҟаҳамҵар, уажәы ҿырԥштәы заҵәык аазгоит, Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа иажәабжьқәа Валиа Ҳалба, Валентина Аксенти-иԥҳа иҭлыжьит, адаптациа зуны. Убри сымоуп, аурыс секторқәа рҟынтә иаауеит, иахь убри ашәҟәы ҳаҭ ҳәа. Ҷоҷуа ишәҟәқәа ҿырԥштәык аҳасабала, убра алекциақәа рҿы рхы ианадырхәо, адаптациа зиуп, имариоуп. Уи дырҵаҩ дун, иара Ҷоҷуа. Да. Иарбан, Дамеи, ацуҵар иуҭахыз? Исҭахыз, иара убас ауп абри шышәҳәаз, ишәҳәаз алоуп ишеилыскаауа, ирмариатәуп анаҳҳәо. Зны-зынла абас еиԥш азҵаара ҳазцәырҵуеит, иаҳҭаху ахәыҷы иҟынтәи абызшәа еиҵар ҳҭаху, афольклор, аҭоурых, абри аҵас қьабз, ҳа ҳазлацәажәо абызшәа иаҵанакуа ыҟами, нас еиҭа қьабз, аҵас, ашьха бызшәа ыҟоуп, абри зегьы ҳарҵар ҳҭаху, абызшәа иҳарҵар ҳҭаху. Убысҟан аидара иақәаҳҵо аматериал иарбанзаалакгьы, убри аидара иақәхтәуп, иазхәыцтәуп, иара иҭахра иазхәыцтәуп, игәалаҟазаара иазхәыцтәуп, авторцәагьы ирдыруазароуп, иара аиқәыршәаҩцәагьы. Аҩымҭақәа шамахамзар, рӷьырак еснагь есааира актуалра рыман ишзыҟамло. Иҟалоит убас еиԥш аамҭак урҭ актуалра маҷны ианроуа, ахәыҷы иҭахреи, игәаԥхареи, ихәыцреи, уи аамҭазы иибои дара ианеиқәымшәо, усҟан уи зыԥсахуа егьырҭ ҟалароуп. Ак змыԥсахуа, иҳамоу акы амԥсахуа, акы уаламкьысыр амуа, ус иҟамлароуп. Ҳара иаҳҭаху ахәыҷы ииҭаху ауп, иара убри азхәыцроуп. Убраҟа нас иаҳа имариазар ҟалап уажәы ахәыҷтәы жәеинраалақәа рҿы, аха иҳамоу ахәыҷтәы жәабжьқәа рҿы даара имаҷуп ахәыҷы иахьа иибо аҭеиҭԥшқәа ахьыҟоу, иибо аҭахрақәа ахьыҟоу. Нас, Диана Сарапион-ԥҳа ишәҳәан еиԥш, иахьатәи ахәыҷы иҭахрақәа иаҳа ирацәахеит, идинамика иаҳа иҽарҭбааит, иаҳа иҽарласит. Убри ҳазхәыцроуп. Анаҩсан агәынамӡарақәа аазырԥшуа аҭаацәа, иара арҵаҩцәагьы шьҭа ирҳәо иалагеит, ирылыжжуа иалагеит, ҳахәом ҳәа. Избанзар, дара ишырҭаху ицаӡом апроцесс, алҵшәақәа дара ишырҭаху ирбаӡом, рнапы иаку амаругақәа рыцәмаҷхеит. Апроцесс дара ишьақәдыргыларц шырҭаху еиԥш алшара рынаҭаӡом аматериал. Абраҟа ахшыҩеилаҵара аҭахуп. Хыхь изышәҳәаз акомиссиа аныҟала, хымԥада, убраҟагьы ҳаҭыр еибабарала, нас аӡәы даргәаауеит ҳәа акәымкәа, ииашаҵәҟьаны абри ахәыҷы изхәыцрала мацара ианаҳзыҟаҵа, адагьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Избанзар, иаҳа-иаҳа иҳаруадаҩхоит. Абра уаҩ ԥысҟазар саҭамыз, гәаанагарак сымоуп убри адаптациа азыҳәа. Иаҳҳәап, Баграт Шьынқәба аԥсуа лакәқәа адаптациа рзиҩит, ҳәарада, уажәы Абрыскьыл аума, ҽакоума, иара инапеидикақәа анаашьҭаҳхуа, убыс иԥшӡаӡа алакә аханатә иҳамаз џьаҳшьоит. Аха уи даара ҟазарыла иҟаиҵеит иара, иахьагьы, нас, аҵиаақәа рыхьӡқәа роума, егьироума, убырҭ ианалацәажәо, ахьӡ цәгьоуп ҳәа, ахьӡ ахыхны ҽак ахьӡырҵо, уигьы сақәшаҳаҭӡам, ҳәарада, уи ҟалашьа амаӡам. Иаҳҳәап, Баграт Шьынқәба иажәеинраала «Ҳгәыла ԥҳәызба хәыҷ дзыркәеи, раԥхьа ианлыба дзыркәеи, ҳара дҳазҵааит изакәи, ҳара ҳаиуа-ҳаиуа ҳцон, соуԥцәа хылԥа ныҟәо сцон», иҳәеит. Ари соуԥцәа хылԥа ныҟәо сцон, уи усҟакгьы имариаӡам аилкаара, ауԥцәа хылԥа захьӡу изымдыруа ахәыҷы изы, аха убыс ҟазарыла иҩуп, дышнеиуа абнагьы иаман ицоит иара. Иаман ицоит, инарҵоит. Нас ҳарҵаҩы ус ҳалҳәон, шәара ишәҵаз зны абри ажәеинраала, нас изакәу шәандухьалак еилышәкаауеит. Исҳәарц исҭаху, абри адаптациагьы даара ҟазарыла иҟаҵатәуп, Диана, мамзаргьы абри сара исоуп, снапы иануп ҳәа унадтәалан, усҟан егьырҭгьы ируам, арҭгьы ируам, зынӡа ҳаилахоит. Убри амомент есымша иазгәаҭалатәуп абри аԥсуа бызшәа аурыс бызшәа еиԥш иҟарҵар ахьырҭаху, убри ахь иаргар, убри Иара исҳәарц исҭахыз аҭамыз уажә бажәа хыла ԥысхоит, аха абарҭ атекстқәа аналаргалозгьы иаҳҳәа-иаҳӡа ишԥаҟарҵоз? Уалаҭахыла ус рҳәон, ани дгәаауеит, итәалаҳамҵар, ари дгәаауеит. Убри аԥсуаа ҳаҟәымҵыр, ҳхәыҷқәагьы зынӡа бызшәа Ҳхәыҷқәа ҳазгәаауеит. Ус еиԥш. Ҳизҵаап Арда Енвер-иԥа, убри аҵарауаа иара напхгара риҭоит, дреиҳабуп, рымаҵ иуеит, аԥсыуала иаҳҳәозар, убри иалҵуама, убри аус ишԥоубо уара? Хымԥада иалҵуеит, Инна, иахьатәи аамҭазы уажә иаҳҳәап, саргьы афольклор снапы алакуп. Ианысҵаз, шанысҵаз еиқәырханы аҭыжьра анаукаҟны ус аҭахра ауп. Аха ҳара аԥсуаа ҳазламаҷу ала, насгьы аҭҵаарадырра, афольклор ҭызҵаауа рхыԥхьаӡара иаҳагьы имаҷми, уи ишьҭаз алабораториаҿы, уи аҭҵаарадырра знапы алазку, убри иазхьаԥшуа ажанр зҭаху рзыҳәа иҟаз. Аха азеиԥш ԥхьаҩ дысмырӡырц азыҳәа Баграт Шьынқәба иҟаиҵо сақәшаҳаҭуп. Адаптациа аҭахуп, абри аԥхьаҩ дкамыршәкәа, аԥхьаҩ дышьҭызхуа, иҭызҵаауа, изҳәаз, ишиҳәаз, ажәа ихы иаирхәаз, мамзаргьы џьа дааҭгылами, ижәар ԥсыҽума, ижәар ҭбааума, уи даҽа зҵаароуп. Араҟа ихадоу иахьа абызшәеиқәырхара, жәлар иаԥырҵаз адоуҳа аихаҳара акәзар, маҷк хымԥада иаҭахуп. Иарбанзаалакгьы абнаҟынтә иаауго, шааугаз имцәӡакәа, уасхырс иузыҟаҵаӡом. Уасхырс иҟауҵарц азыҳәа уи цәтәуп, уи мыруганы, хархәаганы иҟауҵароуп. Уи уа даҽа мҩак са исҭахуп ҳәа уалагар, уара иуҭаху уара уҟын мацара инхоит, ажәлар ахьы хырҳага аман изыҟалаӡом. Убри азыҳәа аҭҵаарадырра аҟынгьы ус еиԥшроуп. Ари аматериал ҳәа ҳазҿу иара ишматериалу инхааит. Иара аматериал иалухуа жәлары ирҭаххартә иҟауҵозар, уԥсы хҭнуҵаргьы, хырҳаган иҟазҵо азнеишьа аҭахуп. Уажәы иаҳҳәап, Шькьаҿ-иԥа Манча хаҵа ибаалоуп ҳәа, Мадине Баграт Шьынқәба иами еиқәзыршәаз абас, лгәы шеисуаз атыгә-тыгәҳәа уахь дналбааит, адрыгә-дрыгәҳәа. Аиеи, убыс еиԥшуп иара абни Абрыскьыл изку аҳәамҭагьы 48 вариант инареиҳаны иҟоуп, аха иара абни гәылыршәшәаны атекст еизакны аҟаҵара, убри, ну, уаԥхьара уаналагалак, имыцхәу ҳәагьы убаӡом. Убри даараӡа акраҵанакуеит, ҳәарада. Зны-зынла иаҳҳәа-иаҳӡа уажәи, уажәтәи ашәҟәқәа рҿы иҟам, аха абри афольклор аҟынтәи иҳәеит, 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 убригь шанугьы ананырҵоз ыҟан арҵага шәҟәы. Уи шәа шәахаанымзаргьы ҳа ҳахаанын. Убри иаҳҳәап, ани иҳәан, ани иҳәеит, ани иҳәеит ҳәа рҳәеит ҳәа. Иҳәеит, абри зегьы-зегьы иҳәеит, иҳәеит, иҳәеит ҳәа. Абарҭ зегь ҳанрылацәажәа, Диана Сарапион-иԥҳа, иара иҳамоу ахаҭа, ашәҟәыҩҩцәа рхаҭа ҳалацәажәар сҭахуп, аӡәаӡәа идамхаргьы, Дыма, ухаҵкы уара, иаҳҳәап, бзиа иубода, иарбан жәеинраалақәа узызхәыцуа, хәыҷтәы жәеинраалақәа уаҿызар, унапы алакызар, аҩрагьы уадаҩуп, ҳәарада, еилыскаауеит, избанзар, иҟам атерминқәагьы ыҟоуп, иаҳҳәап, качели ауаргьала ҳәа еиҭаҵуеит, уара аӡәыр уихәаԥшуама, ушԥазхәыцуеи? Уи хыхь иазгәарҭеит Арда Енвер-иԥа, Диана Сарапион-иԥҳа, урҭ ахьӡқәа еиқәырԥхьаӡеит, ирҳәеит, ииашаҵәҟьаны, хәыҷтәы алитература, хәыҷтәы аԥсуа литература иахьа уажәраанӡа изырҿиаз даара аматериал бзиа ҳамоуп. Ҳара ҳазлацәажәо аихшароуп қәрала, ҳара ҳазлацәажәо атемала разгәаҭароуп, ҳара ҳазлацәажәо ахәыҷқәа ргәалаҟазаара уажәтәи, уаҵәтәи, уаҵәашьҭахьтәи зҳәаз еиԥш, абарҭ ақәрақәа ирызхәыцны, ажәарқәа ирықәшәо рыҟаҵароуп. Егьыс ҳара ҳазцәыԥхашьо материал ҳамаӡам, иҟәнаҳшьогьы ҳамаӡам. Гәлиа иаахыс уа иахьа уажәраанӡагьы ҳхы иаҳархәаша материал ыҟоуп, хымԥада, аринахысгьы иҟалоит, Шьынқәба иоума, Таиф Аџьба иоума, Коӷониа иӡбахә рҳәон, Ака Сланӡиа. Абарҭ зегьы ҳхы иаҳархәаша рацәоуп, ҳхы иаҳархәаша ҳамоуп, амала нас уи аҿы ҳаангылар ҳҭахӡам. Иахьатәи, иахьа ахәыҷқәа реимадара шԥаҟоу, дара-дара реицыхәмарра шԥаҟоу? Уа ҭел ыҟами? Ишԥаҟам? Уа телехәаԥшра ыҟами? Ишԥаҟам? Убарҭ, абарҭ атекстқәа рҿы џьаргьы иҟаӡам. Иахьа ахәыҷқәа еицәажәозар, ма иаҳҳәап, ҩнынтә еигәылацәазар ахәыҷқәа еиқәҿырҭуазар, шамахамзар иаҳбома, аԥенџьыр аартны амашә дылагылан иҩыза иқәҿиҭуа, иҩыза игәыла иқәҿиҭуа. Ҭел дизасуеит, аха уи аҭел дара рыԥсҭазаараҿ, ҳаԥсҭазаараҿ иҟалеит. Ҳматериал аҿ макьана иҟамлаӡац. Уи ҿырԥштә хәыҷык ауп. Абас еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа ҟалароуп, дара ирбароуп, убри дара злахәу иахьа-уахатәи аԥсҭазаара атекст аҿгьы ирбароуп. Убра рхы рыԥшаароуп, ринтересқәа, рдәахьтәи интересқәа атекст аҿгьы иҟалароуп. Уи ԥхьаҟатәи ҳзеиԥшу усуп. Аха сара сызузҵааз авторк иажәеинраалак ҳгәы ааҟауҵарц ҳдырраҭара хыркәшамҭаз ус акгьы уаламцәажәеит. Аԥхьара акәзар, мап саԥхьаӡом, акгьы сеиқәысԥхьаӡаӡом. Аиеи, ибзиоуп, Арда Енвер-иԥа, уара иугәалашәо, абҳәас амҵан ашәҭ быбыцқәа еилысуа ихәмаруан, икаԥсон, ҳа ҳазҿызеи, аца-быца, бацарныкьа џьа иҟаҳҵон. Излеиӡбеи ҳҳәап, аца-быца, бацарныкьа? Иара иӡбама, иҟазма? Иҟан, иҟан. Иҟазма? Абызшәа, афольклор убриаҟара ибеиоу, иаҳҳәап, аԥхьа иалагаз Дырмит Гәлиа инаиркны, Баграт уи дызлымсыз қыҭак ыҟаӡам. Баграт убриаҟара еиҿиршәшәон, убриаҟара аҟынӡа ажәа ираӡон, иара Ари сызҿу уажә Таиф итәоуп, аха уара Баграт, иара Таиф иакәзаап, дарбанзаалакгьы абри ажәлар рбызшәа иазааигәоу, ажәлар рҟынтә, рҟәышра рҟынтә, иаҳҳәап, Гогәуа иакәзар, но иҩымҭақәа афилософиа ду иаҵоу, аха ажәлар ишьҭырхыз атема, ажәлар рызнеишьа, амаана иарҭоз, убырҭқәа зегьы рҟынтә иара ихатәы ҟазара амҩа ианиҵеит. Иаҳҳәап, иара Гәлиа аԥхьаӡа ииз. Ари шәара шәҭыжьымҭоуп, усоуп? Ҳҭыжьымҭоуп, уи аԥхьатәи уи ҩбызшәа, ҩырак еиԥшымкәа иҟаҵоуп, ари Уасил Аҩӡба иқәиршәазоуп, иаҳҳәап, абас еиԥш. Аха еиҳараӡак иҭымҵқәацыз, убырҭгьы ацҵаны ажәытә аҿатә ҩышьақәа шеиԥшымзгьы аныԥшуа шәҟәык аҿы игәылаҳҵар ҳҭаххеит. Уи иреиҭагақәа ракәзааит, иарбанзаалакгьы еихышәшәо абри ахәыҷқәа рызхәыцра аҭахны, аха ажәытә рацәаҟәынны, аҩышьаҟынгьы, ҳәашьаҟынгьы. Аха уара хаҭала, Арда Енвер-иԥа, хаҭала иугәалашәода иаҳа дарбан ашкол аҿы? Хәыҷынду шԥоугәаламшәои, ҳа, сгәы дахәаӡеит Хәыҷынду, инхара мазар аҩнра ду, иашҭа иабор иҵаду, нас иуиами ауаҩ ду. Аха убри ажәеинраала анаҳҳәоз аҵыхәтәантәи амхын, дыҟам шиҳәоз анцәа ду, далеимыжьи амца ду. Амни анцәа умҳәар акәын. Мама, усҟан ус иаҟамзи? Мамзаргьы иаҳҳәап, ҳанхәыҷқәаз раԥхьаӡа, аҳа, сышәҟәы уеиҵамхан, гәышьамхыла укамҳан, гәарбжьара убжьамхан, узҭахыз уҵәахымхан. Абри иаҵоу амелодиа иумбаӡакәа ахьхьаҳәа ицо. Иунарҵоит. Иунарҵоит. Иара ахаҭагьы мариоуп, иуадаҩу, ихьанҭоу, уҿаҟны имааиуа егьыҟаӡам. Анкьа ахәыҷқәа макьана ашкол ахь ицаанӡа ажәа ццак дырҵон, ацуфара дырҵон, ажәаԥҟа дырҵон, шаҟа иласны ирҳәо, шаҟа ицқьаны ирҳәо ала аԥыршәон. Уажәнатә ахәыҷы цҳаражәҳәара душьҭыр дыҟоуп ҳәа анырҳәоз, иуҳәаз ажәа мԥсахӡакәа аиҭаҳәара зылшоз иакәын. Ус анакәха, аҩны драаӡон. Аҩны игәнукылаз сзеиҭаҳәеи ҳәа. Есқьынагьы ани анду, абду ракәӡамызт алакә еиҭазҳәоз. Иаха иаҳҳәоз еиҭаҳәеи ҳәа. Нас ицәагхоз дырҽеиуан, ус акәын ажәа гәынкылара шыҟаз, ажәа иуадаҩыз аҵашьа шыҟаз. Аԥсуа ажәа иазҟазан уҿагәаҿасуа, ажәа узымҳәо, уахьнеиуа, уара иуҳәатәыз узымҳәаӡакәа ушԥааи? Уи душьҭуеит, аха данааиуагьы жәак ааигар акәымзи, уи азын аԥсуаа иԥшӡан ацәажәашьа, иҳәатәыз шҳәатәыз, иахьҳәатәыз аҭыԥ ылхны уажәнатә ахәыҷы идырҵон. Ажәа акәын ҳа ҳзын ихадоу, ажәа инақәнаго иахьаҭыԥу хәрабӷьыцуп, ианақәнаго хызаҵә иаҩызоуп. Ус анакәха, ажәа иамоу амч дышхәыҷыз идырҵон. Диана Сарапион-иԥҳа, баргьы, нас, бҭыжьымҭақәа рацәоуп, аԥсуа хәыҷтәы литература иазку аҭҵаамҭақәа рацәаны ибымоуп, аха абри ахрестоматиа атәы ҳабҳәар сҭахуп, абри, аиеи, аиеи. Ажәлар зеиԥшроу ԥеиԥшс ирымоу злеилукаауа урҭ абри аҿар рааӡараҿ, рҿар рааӡара ишахәаԥшуа. Убри, ишԥашәасҳәари, ҳәынҭқарратә усны иҟазароуп абри. Баша имҳәеит ахәыҷтәы литература аклассик Сергеи Михалков. Иахьа арҭ хәыҷқәоуп, уаҵәы арҭ жәлархоит ҳәа ииҳәаз. Уи шәа шәазхәыц, абри хымԥада иҳанаҳәо рацәаӡоуп азыҳәан, уажә сара хықәкыс исыман, аиаша шәасҳәап, ахыҵхырҭақәа инадыркны, абри иахьатәи ҳаамҭа аҟынӡа иҩуа рырҿиамҭақәа, урҭ нас ишыжәдыруа еиԥш, зегьы ара уи ҟалҵас иамамызт, аха ҿырԥштәқәак рыла аӡә даанмыжьӡакәа, ара актәи ашәҟәаҿы иҟоу ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, нас ажәаԥҟақәа, ацуфарақәа, ажәа рццакқәа, алакәқәагьы зҳәаз еиԥш, ари рҵагатә цхыраагӡоуп. Ҳара ҳҿы афилологцәагьы ахысуеит аԥсуа хәыҷтәы литература, иара убас апедагогикатә факультет аҿы актәи инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа арҵаҩратә ус знапы алазкуа, убырҭ уаҟа ҳахысуеит, иаҳа инарҭбааны ахәыҷтәы литературоуп уа изхысуа еиҳарак. Егьи азеиԥш литература акәӡам. Убри аҟнытә, арактәи ашәҟәаҿы ахыҵхырҭақәа инадыркны, Ҷыҷыкәа Џьонуа иҟынӡа ыҟоуп, аҩбатәи абыржәы аҭыжьрахь инаҳгоит, уи иаҳа идухеит, аиеи, ҿык ҳара иаҳа еиҳахеит, Баграт Шьынқәба инаркны иахьа уажәраанӡа. Ари араҟа дара авторцәа ишырҩыз ауп, ари адаптациас еизызмуӡеит. Избан акәзар, ари зызку астудентцәа роуп азыҳәан. Дара рҿиамҭақәа ишаԥҵаз еиԥш, ишҩыз еиԥш, убыс иҟасҵеит, насгьы уаҟа еиҳараӡак иахьа иҭымҵыц ыҟоуп, иара ианҭыҵуаз, нас, уажәы ҳалфавит ҳаԥсахит, егьит, иахьа убри аҟынтә уаҟа урҭқәа зегьы-зегьы, нас, иахьатәи аҩырахь ииаганы убыс иҟасҵеит. Уи арҵагатә цхыраагӡа астудентцәа рзыҳәаноуп. Аха ара, ҳәарада, уажәы ара иалхны акругозаргьы, уи хымԥада адаптациа зуроуп ахәыҷқәа рзыҳәан, иаҳҭап, аха ара сара аматериал ҟасҵеит, уажәшьҭа дасу ишиҭаху, иахьиҭаху ихы иаирхәар илшоит. Акызаҵәык сара исҳәарц исҭаху даараӡа, нас, абыржәы абра Дима ииҳәаз уи сеигәырӷьеит, уи ада ара уажәы иаагозар, Анатоли Лагәлаа иҭижьит ҩ-шәҟәык аԥсуа хәыҷтәы жәабжьқәа. Урҭ актәи ахәҭоуп, аҩбатәи ахәҭоуп, уи даараӡа ибзиоуп, Гена Аламиа убыс хәыҷтәы жәеинраалақәа ҭижьит ҳашәҟәыҩҩы, Нарҭ ашәагьы адаптациа ахьӡуп. Нарҭ ашәагьы, аиеи, уигьы уи азы апремиа иоуит. Цәгьала исбзиоуп. Егьыс, иаҳҳәап, дара Гәындараан игәырӷьаҿҳәаша, Гәында Кәыҵниаԥҳа лтәы, иара убас Ампахьшана лассы-лассы иаабоит, егьыс Гәында Сақаниаԥҳа, Ҷынҷа Дауҭ дшижьыз, Дауҭ Ҷынҷа дшижьыз захьӡу аизга, уагьы жәеинраалала иҩу лакәқәа ыҟоуп. Егьыс ус хымԥада, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан, шамахамзар зегьы иҩуеит, ҳәарада, иҩуа зегьы ахәыҷқәа рзы акы аԥызымҵо дыҟаӡам, аха убригьы алԥшаара, егьыс, ҳәарада, Таиф Аџьба, уи сара ахәыҷтәы литература классик ҳәа изысҳәар сылшоит, Баграт Шьынқәба итәы уи нас зегь раԥхьаӡа игылоу, Дырмит Гәлиа иара, егьыс хазы ҷыдала ахәыҷқәа рзы Платон Бебиа ишәҟәгьы даараӡа ибзиоуп, Уа мшыбзиа, бзиа збаша захьӡу. Уажәы ара ишәҳәаз аӡара иазкны Арда Енвер-иԥа, бара ишәҳәаз даара сархәыцит. Сара абыргс иазҵааит, 15 шықәса раԥхьа, 100 шықәса зхыҵыз, ус иасҳәеит, иахьа ар рыла иҳахьчоит ҳаԥсадгьыл, сҳәеит, ҳҳәынҭқарра усҟан ҳәынҭқарра анҳамамыз, сҳәеит, аҭагылазаашьақәа ишԥарыхьчоз Аԥсны ҳәа. Ишырыхьчоз убыс ауп, баб, иҳәеит, аҷкәын дықәлан дцоит, иҳәеит, абырг диԥылоит, ауаҩы диԥылоит, дизҵаауеит, уабаца ҳәа ииҳәоит, абас сцоит ҳәа ииҳәоит, умцан уахь, ибааԥсуп ҳәа ииҳәоит, дирхынҳәуеит, иҳәеит. Ус акәымкәа, иахьатәи рацәак имхәыцуа аӡәы иакәзар, ааи, бзиоуп, уахьцо уца ҳәа иаҳәан, дааиԥырҵуеит, иҳәеит. Убыс дҭаирхоит, иҳәеит. Дзааӡо дымҩақәиҵоит. Ус анакәха, ааӡараҿ акәын, ажәаҿ акәын иахьыҟаз. Ҳара ҳус зегь раԥхьа иргылангьы, зегьы изрыцку абызшәагьы убри акәхап, ҳара ҳҭагылазаашьаҿы. Убри аҟынтә исҭахуп зегьы рыҩлар ахәыҷтәы жәеинраалақәа, изылшо, излымшо, нас еилызхуа аҵарауаа ҳамоуп Анцәа иҟынтә, ирацәаны иаҳҭахуп ахәыҷтәы жәеинраалақәа, ажәабжьқәа. Абрак схашҭит, схашҭит ҳәа уи исҳәарц сгәы иҭан, уаанӡа сзымнеиӡеит. Иаҳҳәап, Алықьса Гогәуа иажәабжьқәа ҩба абрахь иагәыласҵеит, лакә-лакә сышнеиуаз, инапы бзиа, ишьапы бзиа. Убри, иаҳҳәап, иахьатәи ахәыҷы, вот, дагәыланахало, абри иара, абри асиужет убыс динамикала иҿиоит, ахәыҷы знык далагар аԥхьара, дзаҟәымҵӡакәа аҵыхәанӡа саԥхьандаз ҳәа дҟало. Убри аганахьала даараӡа сгәы иаанагоит, иахьатәи ҳаамҭазы. Сгәы иахәоит, аиеи. Уажәы ишәасҳәар сҭахуп, иааркьаҿны, нас, алшара ҳамоуп, аҭаацәа рзыҳәан акәу, арҵаҩцәа рзы акәу, аҭҵааҩцәа рзы акәу, ажәак-ажәак ҳҳәар, Дема, ухаҵкы. Зегьы иаҳҭаху уи ауп, ахәыҷқәагьы, рҭаацәагьы, ашәҟәеиқәыршәаҩцәагьы, авторцәагьы. Ахәыҷқәа дара ргәалаҟазаара иақәшәо ҳаргьы ҳарзаԥхьалароуп, даргьы аԥхьаратәы агәаԥхара раҳҭалароуп. Избанзар, исахьарку ажәа иамоу аԥхарреи, иамоу ахәыцреи, уи ада ԥсҭазаашьа ҳамаӡам, уи ауп ҳгәалаҟазаара, уи ауп ҳдунеи. Убри ҳазхәыцлар ҳҭахуп зегьы. Егьыс, нас, иаҳбо азгәаҭақәак ыҟазар, убригьы иаахтны еибаҳҳәалароуп. Убраҟагьы имӡакәа, ҳагәра еибаганы, ҳагәы нибамырхаӡакәа. Убри аҟынтә еицаҳааӡалап ҳахшара, еицаҳааӡалап ҳабиԥарақәа, ииашаны, ажәа ԥшӡала, ажәа хаала, ажәа ҟәышла. Ссир ус ҟалааит. Арда Енвер-иԥа, уара ушԥахәаԥшуеи? Сара убыс сахәаԥшуеит, ауаҩы дани нахыс ауал идны диуеит, ибызшәа еиқәырхара, иԥсадгьыл еиқәырхара. Ан лҳақ аӡәгьы имшәаӡацт рҳәеит. Ус анакәха, дарбанзаалак иаԥсыуан ииз убри ибызшәа еиқәирхартә еиԥш, ибызшәа иагьа уадаҩра ԥынгыла аԥсҭазаараҿы ицәырҵыргьы, Убри иуалны исыԥхьаӡоит. Уажә иаҳҳәап, ҳара ҳаибашьраан ианалагоз Аԥсны ихәыҷқәа иман даан, 10 хаҵак ара дҭахеит. Уи иҭахаз иԥшәма даԥсыуаӡам. Ахәыҷқәа ирызҳауа ианалага, ҳаб дабаҟоу ҳәа шьҭа еилыркаауа ианалага, шәаб Аԥсны дызҿуи, Аԥсны дҭахеит, Аԥсны ахақәиҭра. Нас ҳара иара дызлацәажәоз, иара дыззеибашьыз, ихы зыхҭниҵаз атәылаҿ ҳзыҟами ҳәа иааит, иахьааз аԥсшәа рыздырӡомызт, аԥсшәа рҵеит, иахьа ҳара ҳшцәажәо еиԥш ахьхьаҳәа аԥсышәала ицәажәоит. Убри ауал иҳақәу, убри наҳагӡароуп дарбанзаалакгьы, иара абызшәа ишьҭнахуа рызынтәык зегь ҳзымҳәааит, аха иашықәнаго еиԥш ихааны аԥсышәала. Аԥхьа иаҳҵароуп уаҩ ибызшәа, нас убри ауаҩ ибызшәа аҟны аԥсшәа ахархәара аманы иҟазароуп. Диана Сарапион-иԥҳа. Ҳаԥсадгьыл уаҵәтәи аԥеиԥш иазхәыцуа, ҳәарада, игәҭыхоуп ҳбызшәа аҭагылазаашьа. Аха абри аус аҿгьы, ҳәарас иаҭахузеи, иара убас ҳҿар реизҳара, рыҿиара иахырхарҭоу, иарбан мҩоу илыркаауа, абри аус ҳҳәару, ҳаԥсуара амырӡра атәы ҳҳәару, абарҭқәа зегьы-зегьы, ҳәарада, рҿы абри ахәыҷтәы литература даараӡа анарха змоу абџьаруп, убри аус адызулогьы, иара иалацәажәогьы, зегьы-зегьы даараӡа ҭакԥхықәрала ҳазнеир сҭахуп, убри алагьы ҳхәыҷқәа аԥсшәа рҳәо, рхатәы бызшәала аҷҷаҳәа ажәеинраалақәа рҳәо, абас егьырҭ ажәларқәа ҳрыҵанхо убыс ҳҟалар сҭахуп. Иҭабуп даара иахьа шәхәыцрақәа ахьҳацеиҩышәшаз, зегь раԥхьа иргыланы аԥеиԥш лаша роуааит ҳхәыҷқәа, рбызшәагьы ирҿамбааит адунеихаан. Иҭабуп даараӡа.